District Social Welfare ahin pen SHG NGO lapen CKKN dun tangabang pobang piatumaphan hormu keron. Pangji hanse arong along IM lunsing teron kahumridam. KAAC Transport Board Chairman Langtuk Timong arong cheboy tanglo. Kachingkon karbi solang dora dona phansitami nilhin pen Adap ki me kardom bajiriklo kardon. Pine Adap Abirta long pen nilisami Julie Bepi non-arjuik tha birtang ton pen. Sorkar pen kerap nang ki piason doan ali chepadosi methang la pen hemtun kachapang reng japhan ke claim kedam bor I ponang pupusi em kachirong pipi kachoningri kapen khar padopon. Aningkanwang ason thak thaksi penenglet thotami corona abur penajok kebeng ke phan dokok powai phitsetami kedar penta district social welfare asai kamatum SHG NGO honghap hongru lapen CKKN duntang abang puabang phiatuma phan ason ahormu kerona sai pachun ponlo. District social welfare asai phu Helen Terangpi pen kachapahem phua mayalong aluhi sarpia man pen KAAC EM kache rong pipi chetongdon anparta nominated MEC mate Women Commission Chairperson Sima rong hangpi pen danglo social welfare asaikam saikhia tumta chetongdon keron ke baga mayalong EM kache rong pipi hin pen sarkar pen nangkipi kerap ason doan nanglitum panahok hepin pen koson si ale chepadopon thekjima phansi bor ipon hunang popusi kachuningri padopon lapen NGO, lapen physically handicapped person, lapen ako training. Aningkan wang kami training hadi lapen subsidi 60 jan hadi training semua kan kita kira mesin kira lapen aku kira subsidi subsidi yang bang aku program bang ke lah hai lah cuma Sarita pasta atau aspirasi vaksin itu ini yang lagi. Self-help group NGO, Self-help group NGO, kalau training ta, duita tinta trade lo. Jadi kalau physically handicapped tempat book finding do, shop making do, lapen aku langsung kita kecil women welfare mungkin mereka cutting tailoring lapen knitting apa kayak ulos. Sudah tumpah itu karena training tidak training. Nona kaya hurke chokamar kelongdun sungpi lasi storkar pen kirap kupima kelongdun tangka punon mati bi vo longhong lapen therang hon punon laso along pensi sikahini ale kachepalong japhan chebor iponang poputa em kacherong pipi pin khat paduponsi song keseng aphan mute NGO kesenga bangsi ali kidoji athe NGO cheseng lo pulote sarkar hin penta asona kirap longdun berji laben sarkar long jongsi amen che thabdun tanglo pulote thedung akera posetami longdun berji pusi kedam tang penang ananing kan pen salavor pen jaipong laben salavor pen phuloni adak kachelenga towar KAAC EM Tarendra Brahma pen radaphan mathasi kasalok pipona puthak rad pen kachorolam the palepon La bangso atowar kedam tang ningkan thomke pensi bangso salavor araratum rongrop pathir ponlo bonta KAAC kachariatum pen thangnat kelangpon kabidara jok rong kachukim kosonma laswa tengsi do thagnang bomlo lapen rongrop kaching thur angthek avidetlo kedam tang KAAC along songko anoni chari dera phita madua sarkarta nangselam pia bangabi bonta non KAAC kikhibo ma sarkaratum aningkemi mate rad akisung chini dampen salavor araratuma phan tobar kasalam pia phuthak salavor arat pen EM Brahma phan kachuru pajirpon Pengen lah, cuma hemsu amuka long lo, pikir kau ke lah tuara bang ke kubida big lo. Tapi ho ni cuma kaya de lo, ho sarpi sarpu ni cuma podit menda so tuara bang ke hinu big lah baga hok lo. Asinon ini EM sar, lang hina kondidensi EM sar ba asabu nang rab lo, dasi ni cuma asabu kubida long. Lang hin pen sarpang ring tikathar karbeng long live.
Chinthong habar kapaching thurpon jia phan Chinthong block video Chinthong block VDC chairman kedoan sai kedeng thek jia phan arsik jik amai kapado Lakha ke thom Chinthong MSC constituency kaparlo ongdong Meghalaya ahoyalong kidoa habar arara phan KAAC kacharia sarkar lapen central state sarkar pen kipipon kaching thurabar sai kedoan kepalong dunjia phan pura niphai kreisiarni PhD asai kam kelangpon KAAC em Pradeep Rongpi pen Chinthong block along humri damsi video Suraj D Sangma Chinthong VDC chairman Khorsing Senar Gram Rozgar Sayok Sarsing Kropen Chenglok Chinthong block Klembang Phukedo anatum pen Chingki Chingwai Pate Ponsi Jasemet non PMAYG ahemso kelong dunjia phan kikim kerang asong keseng ponjia phansi mai ingni pondo Lahai asong sengpon pia phrang Chinthong arlo kido Meghalaya ahoy kedai clock arara tuma phan matha ponsi Aadhaar card kache semardun long repjia phan Aadhaar card kem bidam pen hawararat Aadhaar card kapilong repjia phan bor ipon popota mayalong em Pradeep Rongpi lamthe jai dekang Rara kisung pen kapajok jia phan unan chepaduk ponji Lasona long hawarara tumse tami kenang sor alu kache sikdun megjia phan block asai phu lapen chokomara tuma phan sai ke toyalong apor chipi dun pen Aadhaar card cheselam dun labra Chinthong VDC chairman Khorsing Senara phan alu kipi dun jia phan ta em Rongpi pen rar phan pachini Nitung pinida Chinthong MSC ma Pradeep sir aphan hanglo block long da Chinthong block long solo code VDC chairman dolo dame tum video dolo nilitum dolo sob buthai pen nilitum non kina so kachingwa hemso pha mane nanon awas plus na gelelo manon document litum verification hang bobo so long bang Aadhaar card adalo so Aadhaar card long bang si nilitum Aadhaar card bang kina so pen nilitum arong border area ke ako Chinthong ke remote area kidam subo Semasa ini dulu arong kita ni pan puson ma pusila yem sa pan hanglo na pen itu cingbai la Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Mahamaya constituency angkang polling station doan EM Lunsing Teron lapen Mondol committee atum Chelangsi BJP Kangrang amai kapadopon Mahamaya constituency arlo ansose atok anu rongrop kapaching thur unjia phanpora ajo anarlo dode sangse pinpen kachepaduk pon em Lunsing Teron lapen Mahamaya constituency Mondol committee Dokmoka municipal board chairman Mohila Morcha tumpen niphai kre isi ani pangji hansearong along BJP Kangdamai padudam Lapusana poraho em Lunsing Teron hinpen ason sarkar schemes lapen tobar pen chenglok BJP party puthak dovet nangji anparta keklempon chepadok nangji pusi pangji hansearong arara tumakhan kachuning bipadopon Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Ahambi akeso pen diabetes akeso kapangji ajok kopai kerang no pen KAAC transport board chairman langtuk timong bangso apirthe pen chiubublo Lakhakre pho Mahamaya MSC constituency kaparlo Sildharampur Inglengarong amikar mate non kikhibong KAAC transport board chairman langtuk timong alangli ajoding kluipen hambi akeso mate kidney akeso anparta diabetes akeso kelongra perajok ajoding kluipen keso kapangji boma porhot kopai kelang nopen kedamtang chiti ni phai kreisiarni Adap porphai troxira minute inkoya pormalom methang achor asomar donrap jirpojirpi lapen Karbianglong arado anaphan chepadi tekangsi bangso apirthe pen chiu tekang boblo alangli rong kachevoya porhot arta phokebra hinian plenglo alangli arong kachevoy jo Abirta karjulong pen rongbe rong thak lapen chini chethek do anabang phubang phiatum ningduk chipi ponlo Lapusona porahut Mahamaya constituency MAC mate KAAC em Lunsing Teron setami ningduk chipi ponsi ahemalong an humri dampen alanglia karjong jomrong merongso kapaledun pamijia phan ahir jumi hangpisi chepadi dunlo News Desk report Karbiang Long Live Akiropa jiro nali tuma phan apor kachipi pen birta na kilang dona pot pini Adap Abirta ke lapan sikang toniklo dome thakme ani kimi